Amigos, feliz año. Espero que hayan pasado unas excelentes fiestas. Bienvenidos al primer video del año 2018 para el canal. Y pues lo que vamos a hacer es obviamente conocer un lugar nuevo para compartirlo con todos ustedes. Y lo que pasa es que me comentaron que cerca aquí de Bogotá hay un lugar, un parque que se llama Jericó, creo que se llama así, donde pues es bueno para desconectarse, hay diferentes actividades, pero no investigué bien, simplemente quiero ir, ver con qué me encuentro y poderlo mostrar en el siguiente video. Entonces acompáñenme a conocer este nuevo lugar para que si tienen la oportunidad pues también lo puedan conocer. Así que vámonos y comencemos esta aventura. ¡Vámonos! Listo amigos, hemos llegado aquí al Parque Jericó. Más o menos son como 40 minutos para llegar, simplemente salir por el portal del 80 si van desde Bogotá y ahí cogen un bus que vaya por vía La Vega. Son 40 minutos más o menos. Ahí van a aparecer un letrero, de todas maneras pues le dicen a la persona que los deje en ese punto, y más 20 minutos caminando hasta llegar al parque. Me acaban de decir que es una parte de hacer pesca, cabalgatas, senderos para almorzar, entonces pues vamos a comenzar a mirar, por ejemplo, el tema de la pesca, que como ustedes saben me gusta mucho, y a ver qué más nos encontramos. Entonces comencemos a caminar por acá, se ve bien y naturaleza pura. Entonces acompáñenme y continuemos. Está genial. Aquí es la parte de la pesca, como un estanque ahí para los que quieran pescar. Está el restaurante y también cabalgatas. Entonces vamos a mirar primero por el tema de la pesca, a ver cómo nos va. Pero pinta chévere el lugar. Dieron el nylon para desamarrarlo acá, pero no tiene peso. Mira que está largo. Espera que la amarre. Vamos a pescar una grande, grande. Y para pescar truchas está más. Es pan mojado. Bueno, aquí como pueden ver en la parte de atrás hay un estanque para que puedan pescar. Ustedes saben que yo soy amante de la pesca, ya sacamos una, entonces pues nos va bien. Pueden hacer cabalgata, pueden hacer caminata, el almuerzo. Les voy a comenzar a mostrar diferentes puntos para que puedan conocer un poco más, que no es muy grande, pero pueden conocer varios puntos para caminar y pues respirar aire libre. Así que continuemos. Listo, terminamos la pesca. Ahora a comer porque no he comido nada. Entonces espero hayan disfrutado un poquito. Más que todo se pescó, se caminó un rato. Voy a mostrarles un poquito del sendero para que disfruten. Bueno, ahora vamos camino a un mirador que dicen que hay por acá. Vamos a ver qué encontramos. Uy. ¿Ah? ¿Todo bien? ¿Todo bien? ¿No me caigo? ¿Todo bien? Tú, tranquila.
Listo amigos, hemos terminado la visita al Parque Jericó. Me gustó. Para salir de la rutina, respirar aire puro, pescar, cabalgata, comer rico. Entonces pues lo recomiendo, me gustó. Pues espero que hayan disfrutado el video. Déjenme su comentario en la parte inferior sobre qué otro lugar les gustaría pues conocer ya para este nuevo año. Espero que les haya gustado el video. Ya saben que nos vemos en un nuevo video con un nuevo lugar por conocer y pues otra aventura a ver por dónde más nos metemos. Así que gracias por haber visto el video y nos vemos en el próximo. Adiós.